די פרשה, די דין ודברים, די חתונה פון רחל און לאה שטייט אין פסוק ויהי בבוקר והנה היא לאה, אינדערפרי איז נתגלה געווארן אה, ס'איז לאה, רשי איז מסביר, רשי שמועסט אויס, ביינאכט האט מען נישט געוואוסט ס'איז לאה, וויאזוי איז מען געגאנגען צו די חתונה, נאר וואס דען, יעקב האט איבערגעגעבן סימנים צו רחל, רחל האט געזען אז לאה גייט ווערן פארשעמט האט זי איבערגעגעבן די סימנים, און ממילא א גאנצע נאכט האט יעקב געמיינט ס'איז טאקע רחל ווייל זי האט געוואוסט די סימנים, אינדערפרי איז נתגלה געווארן דאס איז געווען לאה. נאר אז מ'שטעלט זיך אפ פאר א second און מ'טראכט אריין וואס האט דא רחל געטון, עס איז ממש נישט צו גלייבן, רחל האט דעמאלטס נישט געוואוסט אז יעקב גייט האבן נאך א פרוי, זי האט זי האט נאך אלץ געטראכט, לבן האט צוויי טעכטער, יעקב יצחק האט צוויי זין, רבקה האט צוויי זין, איינס פאר רחל און איינס פאר לאה, על פי פשטות her life was over, זי גייט דארפן חתונה האבן מיט עשיו, אין איין second האט זי איבערגעגעבן אלעס וואס זי האט, זי גייט נישט חתונה האבן צו יעקב, זי גייט נישט זיין די מאמע פון כלל ישראל, פארוואס? פאר איין reason, די שוועסטער זאלן נישט ווערן פארשעמט. ס'איז היינט געווען די יארצייט פון הייליגן מהרש"א, ס'איז דא א פלא'דיגע מהרש"א אין סנהדרין דף י"א עמוד א', די גמרא דערציילט דארט ר' מאיר האט געגעבן א שיעור, און פלוצלינג האט מען מרגיש געווען א שמעק פון קנאבל, ס'האט נישט געשמעקט גוט, האט רבי געזאגט דער וואס האט געגעסן קנאבל זאל אזוי גוט זיין און ארויסגיין. רבי חייא האט זיך געגעבן א שטעל אויף און איז ארויסגעגאנגען. רבי חייא איז ארויסגעגאנגען, האט זיך די גאנצע חדר, די גאנצע ישיבה אויפגעשטעלט מיט רבי חייא און יעדער איז ארויסגעגאנגען. יענע די נעקסטע טאג איז רבי שמעון בן רבי צוגעגאנגען צו צו רבי חייא און ער פרעגט אים, אתה שציערת לאבא, דו ביסט דער וואס האט מצער געווען די טאטע? פרעגט אים מהרש"א, ס'איז זיכער רבי חייא נישט געווען דער וואס האט געגעסן די קנאבל. right? יעדער איז נאך מיטגעגאנגען מיט אים to back אים up, נישט צו פארשעמען דער וואס האט יא געגעסן. so וואס פעלט דו האסט מצער געווען די טאטע, ער האט נישט געגעסן די קנאבל, ער האט גארנישט געטון שלעכט. זאגט אים מהרש"א, נאר וואס דען ער האט מצער געווען די טאטע, ווי אזוי? דורך ביטול תורה. היות דורך דעם וואס ער איז ארויסגעגאנגען איז די גאנצע שיעור בטל געווארן, דאס איז וואס ער האט מצער געווען פארן טאטן אז ער האט נישט געקענט געבן די שיעור ווייטער. האט רבי חייא געענטפערט לא תהא כזאת בישראל. זאגט אים מהרש"א און I'm quoting מיטן לשון. בוודאי ביטול תורה היא עוון וחטא, ס'איז זיכער אז ביטול תורה איז א terrible עבירה, אבער אבל לבייש אחד מישראל, צו פארשעמען איין איד, לא תהא כזאת עבירה גדולה בישראל, וטוב לבטל תורה, ס'איז בעסער מבטל צו זיין תורה פון ווי צו פארשעמען א צווייטן איד, even though תלמוד תורה איז כנגד כולם, אבער מיט דעם אלעם בין איך נישט גרייט צו פארשעמען א איד פאר דעם, on that note, have a wonderful evening and thank you for listening.